وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuan Nadir, jaga masjid serta penghulu masjid serta muslimin dan muslimat rahimahumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kita nikmat iman, Islam serta kemampuan untuk melaksanakan ibadah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita, mengabulkan doa-doa kita, menunaikan hajat-hajat kita, dan juga semoga Allah SWT memberkati umur kita di dalam baki bulan Syaban ini sehinggalah kita boleh sampai pada bulan Ramadan insya-Allah. Oleh sebab itu selalunya saya mengkongsikan kitab Petunjuk Jalan Akhirat, dan pada kali ini sempena daripada bulan Ramadan, lagi 6 hari bulan Ramadan, saya nak kongsikan apa yang kena buat dengan datangnya bulan Ramadan. Macam mana adat Nabi Muhammad SAW, adat para ulama, apa yang mereka buat untuk menyambut datangnya Ramadan. Oleh sebab saya nak kongsikan sebab kenapa? Sebab bulan Ramadan adalah bulan yang penuh keberkatan. Selain itu kita dah minta berkat umur di bulan Rajab dan Syaban. Dan kalimat berkat ini, al-barakah atau berkat ini memang tak nampak, tapi dia kesan, dia nampak pada diri kita. Sebab kenapa? Sebab berkat, yang namanya berkat kalau dah masuk pada harta, maka keberkatan ini akan memperbanyak harta ini dan memberikan manfaat baginya nanti pada hari kiamat. Yani hisab dia akan mudah. Ada harta banyak tapi membagi bahaya di akhirat, ini harta tak berkat. Oleh sebab kita minta harta kita berkat, sedikit, lebih banyak, lepas itu ada manfaat, ini yang penting. Itu kalau keberkatan sudah masuk pada harta, insya-Allah harta ini akan menjadi banyak, lepas itu akan ada manfaat bagi kita di akhirat nanti. Itu kalau berkat ini masuk kepada, datang kepada anak kita, maka yang namanya keberkatan ini akan merubah perangai anak kita, akan memberikan sesuatu keajaiban dalam diri anak kita, sehingga dia akan selalu ingin berusaha berbakti pada orang tua dan selalu ingin lebih mendalami agama. Ini kalau keberkatan masuk kepada anak. Macam tu juga keberkatan kalau masuk atau datang kepada seorang istri, insya-Allah hati seorang istri akan lebih baik, lebih menjadi solehah kalau hatinya. Oleh sebab itu keberkatan ini sangat penting. Apatah lagi kalau berkat ini masuk pada jiwa kita, pada diri kita, maka keberkatan ini akan memberikan kekuatan pada jiwa kita, yang mana dengan kekuatan ini kita boleh mendekatkan diri lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala keberkatan di harta kita, anak kita, isteri kita, dan diri kita juga insya-Allah. Oleh sebab itu setiap datang bulan Ramadan ini, Nabi Muhammad SAW, adat daripada Nabi Muhammad SAW adalah memberikan kabar gembira kepada para sahabat. Itu adalah adat Nabi Muhammad SAW. Lepas itu Nabi Muhammad SAW bersabda, "Qad ja'akum syahrul Ramadan, syahrul mubarak, qad iftaradallahu 'alaikum siyamahu, tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabun niran wa tughlaqu fihi mardatus syayatin wa fihi lailatun khairun min alfi syahr." Hadis ini datang daripada Abu Hurairah, diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Nasai, yang bermakna telah akan datang kepada kalian bulan Ramadan. Qad ja'akum syahrul Ramadan, ini akan datang kepada kalian bulan Ramadan. Dikatakan bulan Ramadan ini diambil daripada bahasa Arab yang asalnya adalah Ramadan yang midu Ramadan atau Ramadan yang midu Ramadan, yang bermakna panas atau membakar makna dia. Dan memang selalunya di Arab ini kalau dah masuk bulan Ramadan, maka cuaca sangat panas. InsyaAllah kat tempat kita pun sama. Kalau dah masuk bulan Ramadan, hujan ni jarang turun juga. Memang musim panas, selalunya macam tu. Juga bermakna membakar. Maksud membakar adalah membakar dosa seorang Muslim, yang Muslim laki dan Muslim perempuan yang berpuasa. Itu kalimat Ramadan. Syahrul Mubarak, Syahrul Mubarak, yakni bulan yang diberkati, bulan yang penuh keberkatan. Dan Allah Subhanahu wa taala
memberikan keberkatan pada umatnya, pada kita muslimin dan muslimat, dengan cara melipat gandakan pahala atau amal seorang umat tadi. Seperti kita tahu bahwasanya beramal sunnah di bulan Ramadan maka akan mendapatkan pahala wajib nantinya. Orang yang beramal wajib, beribadah wajib, akan mendapatkan pahala dilipat gandakan sampai 70 kali lipat ganda. Itu bermakna berkat. Jadi contoh yang mudah adalah seakan-akan ada seorang bos berkata pekerja dia, selalunya pekerja ini dapat gaji setiap bulan 1.000. Ya, lepas tu bos cakap, wahai pekerjaku, untuk bulan hadapan aku naikkan gaji engkau sampai 70 kali lipat ganda. Sebab pahala sunnah dan pahala wajib ini beza dia adalah 70 kali lipat ganda, lebih tinggi wajib. Oleh itu seakan-akan bos ini, untuk bulan hadapan aku akan naikkan gajimu sampai 70 kali lipat ganda. Berarti yang selalunya kau dapat 1.000, aku akan bagi 70.000 satu bulan. Jadi satu bulan hadapan ini engkau akan aku gaji 70.000. Agak-agak apa yang akan dibuat pekerja? Kalau pekerja ni muazzin di masjid, insya Allah sebelum masuk waktu, sebelum subuh dia dah ada di masjid. Sebab kenapa? Sebab gaji yang didapatkan berapa? 70.000. Bukan 1.000 lagi, tapi 70.000. Kalau kerja dia tukang bersih, kedai ke bersih kat mana, cleaning service, insya Allah sebelum subuh dah bersih semua. Kenapa? Nak cari perhatian bos. Nak cari perhatian bos, dapat gaji 70.000. Itu kalau gaji 1.000 itu kalau pahala sunnah. Macam mana kalau pahala wajib? Maka seperti orang yang bergaji setiap bulan dia dapat gaji 70.000. Dan bos dia cakap, aku akan naikkan gaji engkau 70 kali lipat ganda. Berapa berarti? 70.000 dia punya gaji dinaikkan lagi sampai 70 kali lipat ganda. Berarti 4.900.000 gaji. Untuk bulan hadapan awak akan aku gaji 4.900.000 untuk satu bulan. Insya Allah kalau dah dapat gaji 4.900.000 ini tak tidur kat rumah dia, tidur kat office, ada tak tidur tempat kerja dia. Kan sebab dia nanti nak salam dengan bos supaya cari perhatian dari bos. Macam itu juga Allah Subhanahu Wa Taala memanjakan umatnya dengan melipat gandakan pahala. Ya kan? Melipat keberkatan yang ada. Subhanallah. Oleh sebab itu Nabi Muhammad SAW bersabda, "Lau ya'lamun nasu ma fi Ramadan latamannau fi sanah kulliha Ramadan." Seandainya manusia ini tahu apa yang berada dalam Ramadan, apa yang ada keutamaan di bulan Ramadan, maka manusia ini akan mengharap bahwasanya 1 tahun adalah semua Ramadan. Terlalu besar. Macam pekerja tadi, bos kalau boleh gaji aku jangan 1 bulan 70.000, kalau boleh 1 tahun gaji aku supaya dapat gaji 70.000. Yang satu juga macam itu juga, kalau boleh gaji aku 4.900.000 sebulan, jangan 1 bulan, 1 tahun kalau boleh. Macam itu juga orang mukmin. Orang mukmin yang tahu apa yang ada di Ramadan akan mengharap 1 tahun kalau boleh semua Ramadan. Yang kalau pekerja ini cepat nak kaya, ya, supaya cepat kaya, pindah rumah apa semua. Tapi orang-orang mukmin cepat naik kedudukan dia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab itu selalunya adat daripada mendengar hadis ini, Nabi bersabda kepada para sahabat, terus para sahabat dan para ulama ini merancang apa yang akan mereka buat di bulan Ramadan. Ibadah apa yang akan ditingkatkan di bulan Ramadan? Pertama mungkin Al-Quran. Sahabat ulama dulu nih setiap khatam Ramadan dia ada target. Berapa kali aku akan khatam Al-Quran. Ada yang 10 kali, ada yang setiap hari khatam. Jadi setiap hari itu khatam Al-Quran. Sebab kenapa? Sebab baca Al-Quran ini di bulan Ramadan adalah mendapatkan pahala wajib. Kita baca Al-Fatihah di luar Ramadan dan Al-Fatihah di dalam Ramadan tak sama. Sebab seperti orang baca Fatihah di dalam solat dan orang baca Fatihah di luar solat, kan tak sama. Sama Fatihah yang dibaca, tapi sebab ini dibaca di luar solat hukum sunnah, di dalam solat membaca Fatihah adalah wajib, maka tak sama pahala dia. Dan orang yang membaca Al-Quran di dalam Ramadan, di dalam bulan Ramadan, walaupun dia di luar solat, dapat Fatihah yang di dalam solat, pahala wajib besar. Jadi lebih mudah tu contohnya gaji tadi. Kita kalau duit ini mudah tergambar, boleh faham langsung, gaji macam tadi.
Padahal itu mereka kadang hatam sampai setiap hari, ada yang 15 kali, 10 kali, ada 3 kali, 6 kali. Dan kita untuk menyuntok mereka, buat kita ini juga merancang. Sebab kita ini ahli Quran, yakni umat yang mana kepada kita diturunkan Al-Quran. Kita bangga disebut ahli Quran. Tapi aib, kekurangan bagi kita kalau kita tak pernah hatam Al-Quran. Awak umur berapa? 40 tahun, 30 tahun. Pernah hatam Al-Quran? Tak pernah lah. Nauzubillah min dzalik. Ya kan? Oleh sebab itu ini Ramadan hadapan ini insya-Allah Allah bagi umur panjang kepada kita, gunakan kesempatan ini. Ada kesehatan pada diri kita, gunakan kesempatan ini. Sebab tahun hadapan tak ada yang menjamin umur kita. Tak ada yang menjamin kita akan hidup tahun hadapan, Ramadan hadapan. Dan tak ada yang menjamin tahun hadapan kita akan sehat. Istilahnya ini kesempatan, salah satu kesempatan untuk kita rancang supaya kita boleh hatam Al-Quran di bulan Ramadan tahun ini. Sebetulnya satu juzuk daripada Al-Quran ini ada 10 helai. Ya, satu juzuk ada 10 helai. Kita solat setiap hari 5 waktu. 10 bagi 5 ada 2. Istilahnya setiap selepas solat kita ambil 2 helai. Ambil 2 helai. Kalau memang dia orang salat 5 waktu, insya-Allah satu hari satu juzuk. Kalau dibuat selama bulan Ramadan, maka selama 30 hari hatam Al-Quran akhir Ramadan, dapat gaji besar, dapat pahala besar nantinya. Kita rancang. Kalau boleh 2, ini paling minimum lah. Paling sikit kita ambil 2 helai selepas salat. Kalau boleh 4. Kalau ambil 4 ini hatam 2 kali nanti bulan Ramadan. Kalau 4, kalau 6 3 kali. Ya kan? Usahakan paling tidak kita hatam 1 kali. Sebab kenapa? Sebab kalau kita dah meninggalkan dunia ini, Allah tak bagi kesempatan kita beramal, nauzubillah min dzalik, tak ada penyesalan. Menyesal tak ada faedah. Maksudnya kita betul-betul cari di bulan Ramadan ini dengan cara menghatamkan Al-Quran. Sebab Al-Quran akan memberi syafaat pada orang yang membacanya. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti syafi'an yaumal qiyamah. Bacalah Al-Quran, bahwasanya Al-Quran nanti akan datang menjadi memberi syafaat pada orang yang membacanya. Kalau memang kita tak ada sebagian orang tak ada kesempatan membaca Al-Quran. Sebab kenapa? Sebab dia tengah memandu. Saya tak hafal Al-Quran, saya bukan hafiz contoh, tengah memandu atau tengah ke office. Kalau macam tu, baca ayat-ayat atau surah-surah yang pahala dia sangat besar. Contohnya adalah Al-Ikhlas. Baca Al-Ikhlas ini dikatakan baca 1 kali mendapatkan Al-Ikhlas sulusul Quran, sepertiga daripada Quran. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Baca 1 kali dapat pahala seperti sepertiga Al-Quran. Jadi kalau kita baca 3 kali berarti sama dengan menghatamkan Al-Quran. Jadi kalau kita sempat baca Quran yang membawa Quran, baca Al-Ikhlas. InsyaAllah semua hafal Al-Ikhlas. Baca 3 kali, sekali hatam. Selain itu kita baca Al-Quran betul-betul dari awal sampai akhir. Al-Ikhlas pertama. Yang kedua, ada lagi surah Rubu'ul Quran. yakni ada surah kalau dibaca kita akan mendapatkan pahala suku dari baca Al-Quran, yakni Al-Kafirun. Orang membaca Al-Kafirun 1 kali dia mendapatkan pahala suku Al-Quran, seakan-akan dia membaca suku Al-Quran. Jadi Al-Kafirun ini kena baca 4 kali. Suku menjadi 1 hatam Al-Quran. Jadi senang di sayyarah atau di kereta. Kereta 4 kali, Al-Ikhlas 3 kali. Ada lagi zalzalah. Di zalzalah dikatakan orang membaca zalzalah ini sama dengan membaca setengah Al-Quran. Jadi zalzalah baca 2 kali tadi. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, al-ayat sampai akhir. Baca 2 kali hatam Al-Quran. Al-Ikhlas 3 kali, Al-Kafirun 4 kali. Lepas itu yang sekali ada Al-Hakumut Takasur. At-Takasur, orang yang membaca At-Takasur itu akan mendapatkan pahala seperti orang membaca 1000 ayat daripada Al-Quran. Di dalam Al-Quran ini ada 6.000 ayat. Ada khilaf kat sana. Al-Hasil ada 6.000. Orang baca Al-Takasur 1 kali dapat 1000, berarti kena ulang 6 kali. Berarti hatam Al-Quran. Berarti Al-Takasur diulang 6 kali, ini hatam Al-Quran. Al-Ikhlas, yang ini pertama zalzalah 2 kali hatam Al-Quran. Al-Ikhlas 3 kali hatam Al-Quran. Al-Kafirun 4 kali hatam Al-Quran. Dan At-Takasur 6 kali hatam Al-Quran. Ini senang. Tapi jangan terus ini pahala dan menghatamkan Al-Quran cukup, tak payah baca Alhamdulillah sampai Al-Ikhlas, yakni tak, itu perlu.
Sebab pahala dia tak sama orang yang betul-betul hatam dan orang baca surah ni. Seakan-akan kalau ada orang mendapatkan hadiah 1 juta, hatam Al-Quran contoh ya, dapat 1 juta, engkau hatam Al-Quran dapat 1 juta. Siapa yang hatam Al-Quran dapat 1 juta. Ada orang baca Al-Ikhlas 3 kali, pahala dia dapat 1 juta juga. Mungkin 1 juta ringgit. Ya, 1 juta ringgit. Yang ini yang betul-betul hatam Al-Quran dapat 1 juta US. Jadi sama-sama 1 juta tapi lain dia punya ukuran. Jangan sampai 1 juta Indonesia rupiah. Ya, rupiah nih ya. 1 juta sama, tapi dia punya nilai tak sama. Sama-sama hatam. Alhasil jangan sampai kita kurangi, sudah cakap-cakap fadi sia-sia apa, kurangi baca yang ini. Kalau memang untuk perempuan yang ada hal sebab tak boleh baca Al-Quran contohnya, Nabi Muhammad SAW menganjurkan membaca 4 kalimat. Aksiru bi Ramadan bi 4 kalimat. Perbanyaklah membaca 4 kalimat ini. Sebab 2 kalimat pertama ini akan menimbulkan atau mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Allah akan ridho kalau memperbanyak kedua kalimat. 2 kalimat yang terakhir adalah itu memang perkara yang sangat kita perlukan, sangat diperlukan oleh manusia. Jadi 2 kalimat pertama yang boleh mendatangkan ridho Allah adalah syahadat dan istighfar. Asyhadu an la ilaha illallah wa astaghfirullah. Nah, ini 2 kalimat ini boleh mendatangkan ridho Allah Subhanahu wa taala. 2 kalimat yang last berlindung daripada neraka dan meminta surga. Jadi nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Ini diulang-ulang. Ini selalunya kita ulang-ulang sebelum buka puasa. Jadi tunggu azan maghrib kita baca ini. Tapi sebetulnya ini bukan zikir menunggu makan sebetulnya. Jangan salah faham. Ini bukan zikir menunggu makan atau menunggu maghrib, bukan. Ini memang dianjurkan siang dan malam bulan Ramadan. Dianjurkan kita kalau tak penat atau baca Al-Ikhlas, baca Al-Quran, baca zikir. Masyaallah, perbanyak 100, 200, kalau boleh 1000 saja. Lepas itu Sayyidina Aisyah bertanya kepada Rasulullah SAW. Rasulullah ditanya tentang, ya Rasulullah, macam mana kalau aku ini berada pada malam Lailatul Qadar? Apa yang perlu aku baca? Ya, apa yang perlu aku baca? Sebab Lailatul Qadar ini penting ya. Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Ya, ini orang mendapatkan Lailatul Qadar ini dia lebih baik daripada orang yang berumur 83 tahun 4 bulan atau lebih. Yang beribadah dia lebih baik daripada semua itu. Jadi seandainya ada manusia, ada hamba Allah, umur dia ibadah selama 1000 bulan, dan ada orang yang mendapatkan satu malam Lailatul Qadar, mana yang lebih baik? Yang lebih baik adalah orang yang mendapatkan Lailatul Qadar. Oleh sebab itu dikatakan Lailatul Qadri khairun. Khairun lebih utama, lebih baik. Khairun bukan sama tapi lebih baik, lebih utama. Khairun min alfi syahr. Lebih baik daripada utama. Subhanallah. Itu memang kekhususan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi subhanallah rahmat. Macam mana umat pun ada pahala seperti umat dulu. Sebab ada umat sebelum Nabi Muhammad ini yang berjihad fisabilillah, perang di jalan Allah selama 1000 bulan, 83 tahun lebih dia terus berjihad hari-hari. Jadi sahabat nak kejar pun susah. Sebab umur umat Nabi ini kalau mengikut Nabi adalah 63 tahun. Betul ya? Kalau mengikut Nabi umur umat Nabi adalah 63 tahun. Kalau sekarang dah umur 50, 13 tahun lagi. Ya, kalau sekarang dah umur 60, 3 tahun lagi. Kalau sekarang umur 62 tahun, 11 bulan, maka umur dia lagi sebulan. Itu kalau mengikut umur Nabi Muhammad SAW 63 tahun. Ya oleh sebab itu ya Allah, tak mungkin umatku mengejar ibadah mereka ini. Tak nak Nabi umat dia kalah ibadah dengan umat lain. Sehingga Allah muliakan umat Nabi dengan Lailatul Qadar. Sehingga kalau kita mendapatkan Lailatul Qadar 1 kali 1000 tahun. Kalau kita mendapatkan Lailatul Qadar sebanyak 12 kali, yakni bermakna 12 tahun kita mendapatkan Lailatul Qadar, maka sama dengan kita berumur 1000 tahun, yang mana umur 1000 tahun semua kita buat ibadah. Subhanallah, kalah semua nanti umat Nabi. Sebelum Rasulullah SAW ditanya, ya Rasulullah, macam mana kalau aku berada di malam Lailatul Qadar, apa yang perlu aku baca? Rasulullah bersabda, perbanyaklah
membaca Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, dan ini selalu digabung dengan kalimat yang 4 tadi. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka al-jannata wa na'udzubika minan nar. 3 kali atau 5 kali yang penting ganjil. Lepas itu ditutup Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ulang lagi asyhadu an la ilaha illallah. Tak penat, insyaallah tak penat sebab kita tak lari, tak apa, cuma lisan saja. Ya, subhanallah. Itu adalah dianjurkan. Yang pertama orang ulama dulu ni atau orang-orang dulu merancang bacaan Al-Quran seperti tadi. Kalau kita tak ada kesempatan baca surah-surah tadi, Zalzalah 2 kali, Al-Ikhlas 3 kali, Al-Kafirun 4 kali, At-Takasur 6 kali. Lepas tu baca zikir, kalau memang ada hal baca zikir yang dianjurkan oleh Nabi. Syahadat syahadu la ilaha illallah astagfirullah nas'aluka al-jannata wa na'udzubika minan nar. 3 kali 5 kali yang penting ganjil. Lepas tu Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanallah. Lepas tu dapat Lailatul Qadar. Sesungguhnya Lailatul Qadar ini bukan susah nak mendapatkan Lailatul Qadar. Sebab kenapa? Sebab Lailatul Qadar ini sudah pasti berada pada setiap Ramadan. Dan cara mendapatkan Lailatul Qadar adalah menghidupkan malam Ramadan. Menghidupkan malam Ramadan ini banyak cara. Cara yang terbaik yakni selepas salat witir ibadah terus sampai subuh. Itu yang paling tinggi. Tapi Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu memberikan cara yang mudah. Orang yakni dengan cara salat Isya berjamaah, salat tarawih dan salat witir serta salat subuh berjamaah. Jadi orang yang salat Isya berjamaah, salat tarawih, salat witir, berazan salat subuh, nanti salat subuh berjamaah, orang ini dikira telah menghidupkan satu malam. Menghidupkan satu malam. Jadi kalau dia hidupkan satu malam, terus dia buat selama 1 bulan macam tu, tak pernah kosong, tak pernah lepas dia salat tarawih. Yang penting jamaah. Ya, yang penting bukan salat wajib, tapi jamaah ini perlu dijaga. Salat Isya berjamaah, salat tarawih, salat witir. Tarawih ini tak banyak bising. Ada yang 8, ada 20. Kita tak banyak bising. Yang perlu kita bisingkan orang yang tak tarawih. Ya. Jadi ini 8, ini bid'ah, ini. Engkau ini semua orang ini dah alhamdulillah ibadah. Yang engkau patut bisingkan adalah orang yang di kedai tak solat tarawih tadi. Alhasil orang yang salat Isya berjamaah, salat tarawih, salat witir, lepas salat subuh berjamaah dikira telah menghidupkan malam Ramadan. Kalau kita buat selama 1 bulan, maka dikira kita telah menghidupkan malam-malam Ramadan. Dan dapat dipastikan kita telah berada di dalam Lailatul Qadar dengan cara ibadah, dengan cara menghidupkan Lailatul Qadar. Dipastikan kita mendapatkan Lailatul Qadar. Subhanallah. Itu cara paling mudah. Dan juga disunahkan setiap malam yang kita berdoa kepada Allah SWT. Lepas witir kita berdoa, kalau perlu kita buat senarai. Senarai apa? Senarai doa. Minta apa? Minta kahwin. Dah kahwin, minta anak. Dah ada anak, nak cucu, nak kereta, nak rumah, nak selamat di neraka, mahsyar, kubur, apa semua hisab. Buat senarai. Setiap malam buat baca. Setiap malam Ramadan. Sebab kalau kita setiap malam baca dan bertepatan malam tu malam Lailatul Qadar, maka pasti dikabulkan doa kita. Macam mana cara dia nak tahu Lailatul Qadar? Baca 1 bulan penuh. Jadi buat istiqomah selepas salat witir, ya kan? Selepas salat witir doa kat masjid atau kat rumah, yang penting kita berdoa, baca setiap hari dalam bulan Ramadan, malam Ramadan. Maka insya-Allah bertepatan dengan Lailatul Qadar akan terkabul semua hajat kita. Semua hajat kita. Sebab kita hidup di dunia ini penuh masalah, ya, dan hanya Allah yang boleh menyelesaikan masalah. Penuh kesempitan, Allah sahaja yang boleh meluangkan, melapangkan dada kita. Penuh dosa, hutang, apa semua, kemudahan, kesusahan, apa akhirat dunia, Allah yang boleh. Kita minta kepada Allah setiap hari pada bulan Ramadan, insya-Allah itu buat macam ni. Jadi jangan lupa kita usahakan ajak kerabat kita, istilah kita jangan selamat sendiri. Kita selamatkan juga saudara kita, isteri kita, anak kita. Buat dia jadi dapat pahala juga. Jadi mereka beruntung, mereka berjaya, kita juga berjaya. Kita berjaya, mereka juga berjaya. Kita ajak mereka semua. Khatam Al-Quran.
Macam itu juga sahabat selain membaca Al-Quran yang dirancang adalah sholat sunnah maksudnya. Sebab kenapa? Sebab sholat sunnah 2 rakaat di bulan Ramadan itu mendapatkan pahala sholat subuh, pahala wajib. Jadi sholat duha di bulan Ramadan itu mendapatkan pahala wajib subuh, pahala sangat besar. Oleh itu yang belum sholat duha, mungkin sholat duha tak istiqomah sholat duha dan sangat putus, itu pahala sangat besar. Kalau yang 2 naikkan 4, 6 ke 8. Nabi selalu buat 8 rakaat salat duha. Macam itu juga qobliyah dan ba'diyah, ini jangan sampai ditinggal juga. Qobliyah, ba'diyah selepas maghrib, selepas isya, sebelum zuhur, selepas zuhur, semua sebelum subuh ini kita buat. Oleh itu adat daripada orang dulu ni selalunya kalau Ramadan ini cuti kerja. Dan mereka tabung ni mulai daripada Syawal. Jadi selepas Ramadan mereka susah tapi menabung. Syawal menabung, Dzulqa'dah, Dzulhijjah terus ditabung sampai Sya'ban, akhir Sya'ban dipecah tabung. Dibuat apa? Dibuat untuk kos hidup selama Ramadan. Jadi di Ramadan dah aku tak nak kerja. Sekarang aku nak cari aset di akhirat, yang nak kaya akhirat. Jadi ada kalau boleh kita ni selain sholat apa semua perbanyak itikaf juga ya. Sebab itikaf akan mendapatkan pahala wajib, semua pahala wajib nantinya. Yang wajib dinaikkan sampai 70 kali lipat ganda. Kurangi sudah pegang handphone ini kurangi, pegang tasbih sekarang. Syahadu la ilaha illallah sampai kurangi. Cuti sebulan saja. Cuti, kurang handphone, TV tak bayar TV kan. Bulan suci, sucikan mata kita dengan Al-Quran, sucikan mata kita, sucikan semua telinga kita semua dari handset, dari lagu, sucikan semua. InsyaAllah dirancang macam tu ulama dulu. Subhanallah. Ada sebut dikatakan syahrul mubarak, bulan yang diberkati. Qad iftaradallahu alaikum siyamahu. Selepas Nabi Muhammad SAW, sambungan daripada hadis Nabi tadi, yakni telah mewajibkan kepada kalian di bulan Ramadan ini berpuasa. Seperti sedia maklum bahwasanya wajib bagi kita berpuasa. Tapi ulama memberikan syarat-syarat bagi orang yang wajib puasa. Istilahnya kalau ada 5 syarat, 5 syarat ini ada pada seorang muslim dan muslimah atau muslimat, maka orang ini wajib puasa. Tapi syarat 5 ini kalau kurang 1 saja, maka orang ini tak wajib puasa. Bila dikatakan wajib puasa? Apabila memenuhi 5 syarat ini. Ada 5 wajib puasa, kurang 1 tak boleh, apatah lagi kurang 2 atau 3. Jadi syarat wajib yang pertama adalah Islam. Al-Islam. Oleh sebab itu orang murtad, naudzubillah min dzalik, itu tak wajib puasa. Orang kafir tak wajib puasa. Tapi nanti di akhirat mereka akan disiksa, ditambah siksaan mereka sebab apa? Sebab meninggalkan puasa. Ditambah lagi. Yang wajib bagi orang murtad terus kembali, cepat-cepat kembali pada agama dia, yakni agama Islam. Kalau maksa puasa tak sah. Syarat pertama adalah Islam. Macam itu juga kalau tengah puasa murtad, walaupun 5 minit saja murtad, batal dia punya puasa. Membatalkan puasa murtad kan. Lepas itu yang kedua adalah mukallaf. Syaratnya mukallaf ini akil balik. Mukallaf ini akil balik. Akil orang yang berakal. Kalau tak ada akal tak wajib puasa. Walaupun dia umur 20, 30 masih sehat kalau tak ada akal tak boleh. Dan kalau akal ini hilang ke pertengahan puasa maka batal. Sebab ada gila ni, sebut gila ni hilang akal. Ada gila ni adalah penyakit. Ada orang tu setiap tahun gila. Setiap tahun gila 1 hari. Ada gila yang setiap bulan, ada gila setiap minggu. Mungkin penyakit, ada gila terus sampai mati, ya kan? Ada yang satu tahun sekali. Oleh sebab itu kalau orang macam ni tengah puasa gila misal, walaupun sekejap batal dia punya puasa. Kotor nanti kalau masih sembuh dia. Alhasil syarat dia adalah akil, yakni mukallaf, berpunya akal dan balik. Akil balik. Balik ini tanda balik seperti kita tahu adalah balik dengan umur atau balik dengan cara mimpi basah atau keluar darah. Balik dengan umur yakni kalau seorang budak berumur 15 tahun. Orang budak laki atau perempuan dah umur 15 tahun maka dikatakan budak ni dah balik.
walaupun tak mimpi basah, walaupun tak keluar darah. Yang penting kalau dah umur 15 katakan balik. Tanda yang kedua adalah keluar darah. Budak perempuan yang keluar darah dikatakan balik apabila keluar darah ketika itu umur dia paling kurang adalah 9 tahun. Jadi kalau dia dah umur 9 tahun keluar darah, engkau dah balik wajib puasa. Kalau 8 tahun, 7 tahun keluar darah, tak balik lagi walaupun keluar darah. Jadi syarat dia keluar darah dan umur 9 tahun. Atau yang berikutnya mimpi basah. Mimpi basah kalau umur dia 9 tahun, maka dikatakan budak ni balik. Mimpi basah umur dia masih 8 tahun, 8 setengah atau 7, tak balik lagi. Jadi kalau umur 15 tahun tanpa syarat sudah. Tanpa syarat mimpi dan syarat keluar darah. Tapi kalau umur keluar darah dan mimpi basah disyaratkan umurnya paling kurang adalah 9 tahun. Kalau ada orang macam ni, maka dikatakan balik. Oleh sebab itu syarat puasa yang kedua adalah mukallaf akil balik. Yang ketiga mampu, ada kemampuan untuk berpuasa. Sebab ada orang itu sehat tapi dia tak mampu secara syariat, seperti orang yang tengah haid dan nifas. Orang haid dan nifas ini walaupun dia masih muda, sihat tapi semua, larat tak berpuasa. Tapi menurut syariat engkau lemah, engkau tak mampu. Oleh sebab itu haram bagi orang haid dan nifas ini berpuasa. Tengah puasa haid dan nifas batal terus puasa dia, wajib qada. Wajib qada. Oleh sebab diharamkan pada orang haid dan nifas berpuasa. Kalau engkau tak nak makan atau tak nak minum, tak payah niat puasa. Jangan makan lah, tinggal makan, tinggal minum saja. Tapi kalau ada niat puasa, aku tak nak makan, aku tak nak minum sebab aku nak puasa, tak boleh. Nak puasa itu yang tak boleh. Kalau kau tak nak makan, sila, tapi jangan dengan niat puasa. Ada itu tak mampu secara syariat, ada secara hisi atau nampak. Jadi orang yang dah tua, sangat-sangat tua, ya kan? Apa disebutkan tua sangat? Sebutan kalau tempat saya disebut tua bangka. Tua bangka ni lah, kalau di puasa pingsan dia, ya kan? Mati aku kalau puasa. Ini tua bangka ni tak wajib puasa lah, sebab tak mampu. InsyaAllah kat sini muda-muda, ada yang mulai tua, ada sikit mulai tua. Alhasil kalau memang dah dia kalau puasa pingsan atau akan bahaya untuk dia, orang terlalu tua, maka tak wajib bagi dia puasa. Yang wajib bagi dia adalah mengeluarkan beras atau makanan satu cupak, 1 mud setiap hari untuk mengganti puasa dia. Itu mengganti puasa dia. Mungkin perempuan ke nenek atau unyang moyang. Atuk ni masih sihat, insyaAllah nenek masih kuat. Unyang moyang apa semua itu. Alhasil kalau dah tua itu termasuk tak mampu. Sebab syarat puasa yang ketiga adalah mampu. Yang keempat, sihat. Orang sehat. Kalau tak sehat, maksud sehat dohir, ya. Kalau hati kita ni sakit semua ya. Maksudnya sihat dalam keadaan dohir. Maksud sakit ni sakit yang teruk sudah. Doktor cakap kalau aku tak makan Ustaz 1 hari, dia cakap akan tambah penyakit aku, atau aku boleh mati nanti. Ini kau jangan puasa sudah. Nanti kodok sebab kau tak sehat lagi. Kau tak sehat. Bukan sakit sikit ya. Oh aku pening Ustaz, aku tak sehat, pening sikit. Oh, sakit gigi yang ini lain cerita ni. Mungkin kalau sakit gigi boleh mati baru dia boleh tak puasa. Alhasil sakit yang teruk, boleh pingsan, boleh mati ke, boleh tanpa sakit, jangan puasa sekarang. Nanti kalau sehat baru berpuasa. Syarat yang keempat adalah sehat. Syarat yang kelima, iqamah, orang mukim. Maksudnya bukan musafir. Bukan musafir. Orang yang musafir ini tak wajib puasa. Orang musafir tak wajib puasa. Jadi orang yang safar, jarak perjalanan dia adalah 82 km, ya, 82 km yang kemudian boleh jamak qasar. Kalau ada orang musafir, maka tak wajib bagi dia berpuasa. Tapi afdal bagi dia adalah berpuasa bila mampu. Afdal saja, lebih baik bagi dia berpuasa, tapi tak wajib. Oleh sebab itu syarat 5 ni, Islam, mukallaf, mampu, sehat dan tidak musafir. Ada 5 ni pada diri kita wajib kita puasa. Kalau kurang 1 saja tak wajib kita puasa. Syarat wajib. Oleh sebab itu Nabi dalil wajib, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu dalil wajib.
Lepas syarat-syarat, ulama mengatakan rukun puasa ini perlu. Sebab kalau kita tak melaksanakan rukun ini, kita tak sah puasa kita. Ya, rukun yang pertama adalah niat. Niat dalam mazhab Syafi'i ini, kalau puasa wajib, maka wajib dibuat niat ini dalam masa malam, waktu malam. Dibuat siang hari tak boleh dalam mazhab Syafi'i, dan dibuat setiap malam. Oleh sebab itu di mazhab Syafi'i wajib bagi orang yang menganut mazhab Syafi'i niat puasa Ramadan setiap malam. InsyaAllah ya, kalau kita sholat tarawih, insyaAllah kita niat. Sebab selepas sholat tarawih itu ada niat, nawaitu sawma ghadin an adai fardi syahri Ramadan lillahi ta'ala. Ada macam tu. Tapi sayang kalau ada orang yang tak tarawih, selalu anak muda kan. Anak muda lepas makan kenyang pergi kedai, tengok bola sepak, balik pukul 12, pukul 1. Lepas tu tidur, bangun subuh, lupa tak niat. Mazhab Syafi'i tak boleh. Mazhab Syafi'i bagi orang yang lupa niat adalah yang pertama, wajib qada nanti bagi dia selepas Ramadan. Wajib qada yang dia tak niat. Yang kedua, wajib bagi dia al-imsak, meninggalkan makan dan minum, menahan makan dan minum, tak boleh makan, tak boleh minum. Nanti ada qada lagi, secuai. Selalunya orang yang puasa ni ada kecuaian dia, tengok TV ke tengok apa, lupa tak niat. Akhirnya dia wajib qada dan menahan makan dan minum tadi. Tapi disunahkan dalam mazhab kita, mazhab Syafi'i, disunahkan di awal bulan Ramadan kita niat puasa 30 hari. Ya, sengaja aku niat esok aku niat puasa sebulan penuh. Sebulan penuh bulan Ramadan ini. Sebab kenapa? Di mazhab kita disunahkan, dan Imam Maliki mengatakan cukup bagi seorang hamba yang nak berpuasa cukup niat satu kali. Niat di awal Ramadan, niat puasa sampai 30 hari berikutnya. Oleh sebab itu kalau kita lupa niat di pertengahan Ramadan, maka puasa kita tak sah menurut Syafi'i, tapi sah menurut pendapat Maliki. Dan itu perlu kita buat. Dalam pendapat Imam Syafi'i, niat untuk berpuasa 1 bulan adalah hukum sunnah dan perlu kita buat. Supaya nantinya kalau kita mungkin penat, tertidur ke apa, jadi tak ada lupa niat, ikut mazhab Maliki, sah puasa kita. Sah puasa kita. Itu syarat pertama, kena niat. Yang kedua, syarat dia adalah menahan, seperti meninggalkan makan dan minum. Meninggalkan makan dan minum secara sengaja dan sedar. Ini syarat dia. Meninggalkan, yakni menahan atau meninggalkan, menahan makan dan minum secara sedar dan sengaja. Oleh sebab itu orang yang makan dan minum tapi tak sedar, lupa jangan, ini tak batal puasa. Lepas makan 2 pinggan, habis 2 pinggan kan, ingat ya Allah sekarang Ramadan, aku dah kenyang. Alhasil kalau dia ulama yang muktamad, walaupun dia makan banyak sampai kenyang, yang penting dia lupa. Jangan buat lupa, lain cerita. Memang lupa, dah kenyang ingat, tak masalah. Sebab syarat makan batal ini atau minum batal adalah sengaja, tak ada lupa. Yang kedua adalah sedar, yakni tanpa paksaan. Maksudnya tanpa paksaan. Oleh itu orang yang dipaksa oleh penjahat ke apa, orang jahat, awak kalau tak makan, tak minum sekarang, aku tusuk dengan pisau, pisau ke apa. Ya. Maka makan sudah. Sebab nanti bahaya diri kita. Lebih penting tak batal puasa dia. Tak batal puasa dia. Dengan syarat yang memaksa itu lebih kuat daripada kita. Ya, yang memaksa tadi, yang memang risau tu lebih kuat daripada kita. Lain cerita kalau yang memaksa dia cucu kita. Ambil pisau, atuk kalau tak makan, atuk ni tu. Ini bukan maksaan ini. Yang alhasil yang memaksa lebih kuat daripada kita. Kalau kita dipaksa sampai makan, maka itu tak membatalkan, tak membatalkan azan. Terus. Jadi kena sedar, bukan lupa. Lepas tu tak ada paksaan. Berikutnya adalah sunnah-sunnah puasa. Ini yang perlu kita buat selain baca Al-Quran tadi tambah rakaat. Pertama adalah mempercepat, menyegerakan buka puasa, yakni membatalkan puasa. Kalau dah dengar azan, dah masuk waktu maghrib,
doa sekejap, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Laju sikit, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, supaya cepat membatalkan puasa ini sunnah. Ya. Sunnah. Jadi bagi orang yang selalu berdoa ketika makan, jangan doa panjang-panjang. Nanti dua muka surat dibaca Allahumma barik, panjang. Yang sunnah adalah makan. Yang sunnah sekarang ini makan. Lepas itu baru berdoa. Sebab kenapa? Sebab ketika orang buka puasa ini langit itu terbuka. Termasuk masa yang dikabulkan doa adalah ketika orang puasa itu berbuka puasa. Oleh itu selalunya ambil satu kurma. Adat kita masih belajar. Ada kurma air macam ni satu cawan. Ambil kurma satu, dua ke tiga. Lepas tu berdoa sudah. Banyak berdoa, panjang doa. Doa ni dibaca sebab membatalkan. Jadi bukan sibuk dengan makanan. Sebab selalunya adat di Indonesia atau di sini Ramadan ini adalah bulan makan selalunya. Sebab kenapa? Sebab makanan yang tak ada di Ramadan ini ada di bulan Ramadan. Ya, kita tak pernah nampak makanan ini kecuali bulan Ramadan. Istilahnya memang Ramadan ini lebih banyak. Ada merah, ada kuning, ada hijau, makanan macam pelangi gitu. Sehingga sebetulnya kita cukup membatalkan puasa sedikit saja, kita sibuk dengan makan. Ini sedap nih, jangan doa apa semua dimakan. Mana doa dia? Sayang langit terbuka kita tak angkat doa satu pun. Ya, batalkan sedikit saja, lepas tu masuk masjid berdoa. Atau duduk di tempat tak masalah berdoa. Sayang kan? Sebab itu disunahkan mempercepat berbuka puasa. Dengan azan terus ambil. Jangan tunggu nak solat sunnah dulu, tak banyak, tak sunnah lagi. Yang sunnah sekarang adalah bukan tak sunnah. Yang paling sunnah adalah membatalkan puasa dulu. Oleh itu dianjurkan bagi muazzin sebelum azan batalkan sikit. Membatalkan tu bukan terus syarat satu pinggan, tak, satu butir kurma, satu biji kurma atau setengah kurma batalkan, atau satu teguk air, batal sudah puasa dia dapat sunnahnya. Tak mesti kenyang, itu sunnah menjaga puasa. Yang kedua adalah sahur. Sahur ini sunnah. Inna fi sahur barakatan dari Nabi Muhammad SAW. Sesungguhnya dalam sahur ini ada berkat. Maksudnya walaupun kita mampu, walaupun aku mampu puasa, kuat aku puasa walaupun tak sahur. Sunnah bagi dia sahur, makan. Dan sahur ini dikira apabila orang ini makan ketika pertengahan malam yang akhir. Jadi malam ini dibagi dua. Malam mulai daripada maghrib sampai subuh bagi dua. Bagian yang kedua ini adalah termasuk sahur. Mungkin sekarang pukul 1 atau 12.30 ya, pukul 1. Orang yang makan pukul 1 ini dikira sahur sudah. Dikira sahur mendapat kesunahan tadi. Dan sahur sama dengan membatalkan puasa tadi, tak syarat kenyang. Itu sahur cukup dengan air satu cawan atau kurma tadi satu biji, cukup sudah mendapatkan kesunahan sahur. Lepas itu lebih sunnah lagi sahur ini diakhirkan. Jadi sahur itu sudah sunnah, ada kesunahan di dalam sahur macam mana? Diakhirkan. Agak-agak kalau subuh 15 menit kita makan hanya 10 menit mungkin, itu diakhirkan ini afdol. Atau subuh lagi setengah jam itu diakhirkan ini adalah sunnah. Sahur sudah sunnah, diakhirkan lagi dapat sunnah lagi. Jadi dapat dua kesunahan gitu. Dapat dua kesunahan. Mungkin sebelum itu kita sholat sunnah, sholat tahajud ke apa. Dekat-dekat subuh lagi 10 menit, 15 menit minum, niat sahur. Yang kedua, kalau kita nak buka puasa disunahkan dengan kurma. Kalau memang ada kurma, kalau memang tak ada kurma, zam-zam. Kalau memang tak ada zam-zam, benda yang manis sudah. Benda yang manis, cigodok, pisang goreng, apa semua yang manis-manis, buat yang manis ya. Apa yang manis lagi, sirap ke apa yang manis itu sunnah juga. Tapi yang paling tinggi kesunahan dia adalah kurma. Dan kalau kita ada kelebihan duit, kita juga disunahkan untuk memberi iftar kepada yang lain. Memberi iftar kepada yang lain. Sebab orang yang memberikan makanan kepada orang yang berpuasa, memberikan makanan untuk berbuka puasa, maka dia akan mendapatkan pahala orang yang berpuasa tadi tanpa mengeluarkan pahala dia. Sebab Nabi Muhammad SAW bersabda, "Man fattara shaiman kana lahu misla ajrihi wa annahu la yunqas min ajri shaim syai'an."
Ini hadis diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi, hadis sahih. Ya. Siapa yang memberikan buka puasa kepada seseorang, maka dia akan mendapatkan pahala daripada orang tu, pahala puasa tanpa mengurangi pahala orang yang kita bagi makan tadi. Jadi kalau kita memberi makan pada seorang, dapat 1 pahala. Selain kita dapat pahala puasa, kita dapat daripada dia. Kalau 1, kalau 2, kalau 10, kalau 100 lebih banyak. Dan ada ulama dulu nih kena dapatkan pahala ni dibagi tukar makan. Aku bagi awak 1 kurma biji, 1 biji kurma, awak bagi aku 1 biji kurma. Jadi aku mendapatkan pahala puasa dari engkau dapat pahala puasa dari aku, saling tukar makanan. Dan menaja berbuka puasa ni bukan perlu kenyang, tak. Dulu sahabat bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, ya Rasulullah, kalau kami nak memberikan buka puasa, macam mana kami orang miskin? Sebab ramai daripada sahabat Nabi ni orang yang tak ada rumah, tak punya rumah. Ashabul Suffah ni tidur kat masjid saja, tak ada rumah. Oleh sebab Nabi bagi, walaupun engkau tak ada harta, engkau boleh bagi 1 biji kurma, bagi satu. Tak kurma tak larat beli, ambil air macam ni, bagi 1 ya. Atau tak mampu kecil, tak mampu lagi beli susu, letak dalam apa? Teko, lepas tu tuang satu-satu, sila minum, bagi satu-satu. Ini dapat pahala semua. Pahala yang sangat besar. Ini sampai pukul 9. Sini tulis kuliah tamat pukul 9. Kurang tak apa? Dah tak larat nampak. Alhasil sunnah yang last sekali yang penting adalah mandi sebelum solat tarawih. Sunnah. Memang kalau doktor cakap ni tak elok mandi selepas maghrib, ya kan? Tapi khususnya Ramadan, subhanallah, bukan sakit yang kita dapat, tambah sihat. Memang disunahkan. Saya sendiri merasakan, sebab kalau saya mandi lepas maghrib di selain Ramadan ini badan merasa demam, tak sedap. Tapi Ramadan lain. Pas maghrib mandi lain cerita. Ini khususnya Ramadan. Oleh sebab itu disunahkan bagi orang yang nak solat tarawih, ya, selepas buka puasa, selepas maghrib mandi. Sebab kenapa? Kebanyakan lah. Ini hikmah dia. Kebanyakan kalau kita dah makan ini berpeluh, dah baru balik kerja tak mandi lagi, makan lagi, berpeluh lagi, lepas tu solat tarawih. Ini orang sebelah dia boleh pingsan tengok dia punya bau nanti. Sunnah mandi dulu, menghindari macam tu. Tapi alhasil apapun, walaupun awak tak bau tak apa, disunahkan selepas maghrib sebelum solat tarawih mandi dulu. Nah, sunnah. Dan niat, saya niat mandi malam Ramadan. Nawaitul ghusla Lailatul Ramadan atau malam. Saya niat mandi sunnah Ramadan. Macam itu juga boleh dapat pahala. Subhanallah. Selama kita basah ni, selama rambut kita basah, badan kita basah, kita dapat pahala. Sebab kenapa? Sebab kita mandi ini mandi sunnah. Mandi sunnah, dapat pahala. Alhasil banyak lagi kesunahan, mungkin sebagian dah tahu. Jangan sampai kita tinggal bulan Ramadan ini sebab pahala sangat besar. Mungkin kita boleh amalkan nanti. Saya ulang lagi, kita kena rancang membaca Al-Quran tadi, surah-surah, zikir-zikir. Sebab tak ada bulan di setahun ini yang lebih besar daripada Ramadan, insyaAllah. Kita minta kepada Allah SWT, semoga Allah SWT memberikan kita umur panjang, kesihatan, serta kemampuan untuk melaksanakan ibadah kepada Allah SWT. Mungkin hanya ini saja yang boleh saya kongsikan. Minta maaf. Ada salah silap juga minta maaf, ada terkasar kata minta maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli kutri unsa wa dzakar, rabbi wafiqna wa fiqhum bima tartadi qawlan wa fi'lan karama. وارزق كل حلالا دائما وأكلنا أدخلنا ما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكل رب الرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا بسر المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل كرام الشرفاء وعلى الصحب وصحبه الكرام. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك
ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.